Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Dokmoka PWD Road Division atovar Dokmoka lapen Langlokso kacheleng atovar aningkan ningkan ta selam ponpe. Laso ajok school, college, keso ke-un-e, beha bepar kachoklem atum kedam kevang kasiksak nang. Lapen apor ateng pen kele nangji adim setame pale un-edet titi. Lasi rat atum kasiksak thetamlo. Lasonsi sorkar pen rat akesung theklongsi kedamtang 2023 aningkan sorkar pen kedengpon Gara Path Scheme pen tovar selam pon pen puthot Langlokso lapen Samelangso ahavar arat atum ta aning arong pon. Bonta aphi kangtonkok ajok puthot akasiksak dothukok. Kacheleng phun pu abang avedet ajok Dokmoka pen Langlokso adak kachelengji aphan apor ateng pen cheleng longlongledet. Akevak saidel. Non neli kedo lake Korkanthi constituency keparlo, Dokmoka division, Dokmoka PWD division angkang si dolo, labangso tovar aputhak si neli pini than ponji. Labangso tovar lake ningkan isi bak dolo kepartang chu kedamtang aningkan barikha sitame labangso tovar klem ponlo jo. Labangso tovar keklem pon un sitame pachokchedet. Lasi rat atum kesung aputhak pini ladak tovar along neli dosi, labangso karju ponpo neli rat aphan, lasi labangso kachehelat along ko-an ning ingsam ingsamse ma rat ahin pen neli lamthe si arju ponpo non alangli. Oh, nangli konat pen tong kevang ne sir, thala? Neli Dendahat pen. Dendahat pen di. Tangte sir nangli non kedamji konatlo sir? Non kedamji ke Samelangso pe ha 2 kilometer ne dolang, neli hem si dam nangji. Tangte sir, nelitum non karju pon, nangliphan nangkarjudun alamthe abang lapulo, labangso tovar kehingno kakosto la kedam kevang nangli kahelat ko-anlo kasiksak kedo pachini ma? Ahok alamlo. Labangso atovar ke dak pudede, Langlokso anta lason arlong varroipo, gari su atum kachingkoi marlum marlum theklong-olo. Ba neli methang mata pholo. Lasi labang ke chokche pusi neli ahin abang ke pudamji. Ante labangso tovar chu kedamtang sitame asap o keklem ponlo chu barikha ho chu neng di. Kalang. Labangso tovar keklem pon ingtonkoklo non abang ke. Tame ingtonkok pen labangso tovar kehingno rat atum kachehelat kesung ko-anlo ne. Lasi nangli ahin pen kopi pu ingtung, kopine choningridun ingtung ma labangso tovar aputhak? Neli kachoningridun kangtung ke ahoklo, lake mane rat atum kesung kepho do-olo, pen kachingkoi pupedetlo, la gari kerop lapu lapen anta ansose ta rop laplo, laso aputhak si mane labangso atovar abang ke prapjin pen Karbi Anglong la council a-team atum ta lahai chelang pen ba dak locally atum tame, arleng kethe atum anta labangso atovar prapjin pen kabonai aphan abang ke, kaselamji aphan abang ke neli ahin pen ta alanglitum aphan choningri pemelo. Chorolo sir, nangli nangpachinidun thek apot. Thank you. To tangte labangso alangli pen nangpachinidun, SA alangli public hoi pen non alangliphan karju pon pen nangpachinidun ateng te labangso tovar kedam kevang siksakvik lapen kachingkoi chingkoidun ta doviklo pusi alangli ahin pen nangpachinidun. Non alangli non Dendahat pen hem dampo pusi alangli pu, lasi labangso kedam un sitame tovar hingnopik ajok alangli labangso tovar kehingnopik ajok alangli sitame nangpachini kanglo je labangso tovar prapjin pen selam ponte mesenji pusi, Team Karbi Anglong, Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum aphan choningri kanglo. तो आप लोग इधर से daily up down करता है ना? हाँ, डेली आता है। डेली आता है। तो डेली आता है तो वो रास्ता के बारे में थोड़ा बोलिए तो कितना आप लोग, रास्ता तो खराब है ही। खराब के लिए। बहुत ज़्यादा खराब है। डगमोगा से आने में ये बाजार 1.5 घंटा, 2 घंटा का समय लेता है। अभी आप कहाँ जाएगा? अभी तो सिमरानसो बाजार है ना, ये बगल में, वहीं जाएंगे। तो ये खराब रास्ता बहुत खराब है ना? बहुत ज़्यादा। बहुत खराब है, इसलिए एक रास्ता खराब के बारे में आप कुछ बोलेगा क्या? क्या है, तो सरकार को ध्यान देना चाहिए ना, ये रास्ता खराब है। आप सरकार को क्या बोलना चाहिए? सरकार को तो यही बोलेंगे कि रास्ता खराब है, यहाँ का प्रतिनिधि को बोले रास्ता बनाए। कितना तकलीफ होता है आपको इधर अप डाउन करने में गाड़ी से? बहुत ज़्यादा तकलीफ है। 1.5-2 घंटा का रास्ता, 1 नंबर में जाना पड़ता है तेल जरा के, 1 नंबर, 2 नंबर में जाना पड़ता है। मजबूरी है जाना, क्या करें। ठीक है सर, जा सकते हैं। Ko kevak ani vangsi kedamlo ke di laso atovar he. Oh, kalang lo. Tangte non nangli konatlo kedam ke? Neli non den hat an damji. Tangte labangso tovar arnivang nanglitum kachehelat ko-an siksak? Akasiksak ke netum thepiklo, mane atovar masi hingnopin masi, penelo apor ateng pen kaita ledun thekthedetlo, mane 30 minute adim ta pine ghonta isi lason hisap endet titilo laso. Ko-an ning kesiksak lason do ma, nangning kesiksak ason do ma gari kevek labangso tovar kedam ke bang? Ning kesiksak abang theke dolo, mane kevek amas kevang ta ingtungtedet, kevang kedam aphan ta ining hanglo seta upai ave ong pusi pasuli cholo. Te nanglitum labangso tovar kehingno aputhak sorkar abang ko pine choningri ingtung do? Itum abang ke prapjin pen bonaidet asonte pusi non abang choningri non itum abang ke. Chorolo. Lapen non pu-an ta selam ponpedet, lasi labangso adai ke komatlo kache-enpo, contractor lo ma mate Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atumlo pusi rat atum jongdam. Lasi labangso atovar aputhak prapjin pen Team Karbi Anglong pen selam patang ponvek nangpo pusi cheroktok arat atum pen pherangke karju pon un ahut choningri pon. ক'ত যাব? মই যাম দাদা চামালাংচু। কি আনিছে দাদা? এই চিপছ আনিছোঁ। কিমান কষ্ট হৈছে তাৰ পৰা আহোঁতে ৰাস্তা? ৰাস্তাটো ইমানে বেয়া হৈছে, গাড়ী চলাবলৈ ইমানে কষ্ট লাগিছে, কি ক'ম আৰু। চৰকাৰেতো এইবিলাক নেদেখে, নুবুজে ৰাইজৰ দুখ দৰদ। চৰকাৰে অলপ চাব লাগে, ৰাস্তাটো বনাব লাগে। ৰাস্তাৰ অৱস্থা খুবেই ভয়ানক হৈছে, এক্সিডেণ্টো হ'ব পাৰে। আৰু কি অনুৰোধ কি বিচাৰে আপুনি? হা? চৰকাৰক অনুৰোধ কি বিচাৰে আপুনি? মই চৰকাৰৰ পৰা অনুৰোধ, যিমান সোনকালে পাৰে ৰাস্তাটো বনাই দিব লাগে, ইমানেই মোৰ কথা আৰু। ঠিক আছে, ধন্যবাদ। Siksak dolo baideo. Siksak piklo laso tovar atum ke nelitum kedam kevang ekdom lapen keso kun-e pusitame kachepon sitame ke dikdar so kali. Nelitum ekdom jo non kedam anta ekdom tovar ta, gari anta hingno laplaplo. Chorolo ni nangpachinidun thek apot. Samelangso pen Jirsong Terang report, KAT News. Kedamtang Chiti niphai 22 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Jilangso Phumen Ingti arong lapen Kohora aso arat aphan JJM mate Jal Jeevan Mission Scheme pen adontin tame lang pachetang lap nangji pu matha ponsi puthot lang kelongle lang atum aphan JJM mate Jal Jeevan Mission Scheme pen mate Langchor Scheme pen kedeng pon asai kecheng ponthu. BJP asorkar pen kapangdak pon alam Har Ghar Mein Pani Milega pu kachechak ateng pen arongtin ahemtin along ta mesen kejun alang long ponlo. Lason thakthaksi Duarbagori MAC anparta EM Richard Tokbi pen kapinkhat ateng pen Jilangso Phumen Ingti arong lapen Kohora aso arong aphan tame adontin lang pachetang lap nangji pu mathasi puthot JJM scheme pen kachetang un-e adon aphan rong pen kehelo kilometer 2 anbak kehelo inglong an tovar cheselam ponsi Langchor scheme pen sai deng ponsi contractor Raising Rongpi pen sai pangcheng ponlo. Chorolo, nanglitum media akorte atum kevang apot nanglitum aphan akero pilo, mate ning aklong pen akero pilo. Lasi pini neliphan ilitum education EM mate local MAC Richard Tokbi kapinkhat atengsi ladak Kohora JJM scheme, Kohora aso JJM scheme pen atok ano ketang un-e, kele un-e adim aphan lasi PHE department pen Longchor scheme en-iklo, Jilangso Longchor scheme pu. Lasi laso scheme non neli keklem cheng ponlo, patumi tumi dik pen klem cheng ponlo. Lasi un-an pen mesen pen neli bangso scheme rat la JJM scheme pen ketangte atum laso lang kelong pen ning arongji aphan neli non bor-i ponbomlo. Lapen nanglitum ta nangcherapdunnoi, nanglitum ta nanglangdunnoi, lasi non neli la klem ponbomlo. Lasi bangso scheme ke lake hala JJM scheme pen an kethe kali, Longchor scheme chot, lahi non neli klem ponbomlo, lasi non la kene hiri tanki aphan hut-etlo, lapen pipe keponji aphan non mane drain hutbomlo, pen pu sangti arlong neli paklo-etlo, cement paklo-etlo, lasi mo kevangji ahopta angbong neli la tanki akam keklem pachunpo, ke pipe piponpo. Lasi Pini don ko-an bak dolang ladak ason alang kachetangte non? Bangso alang kachetangte ke kadokave hisap elote don 20 bak do, seta la angsong an atum abang ke le un-e lake Longchor scheme chot apot seta neliphan aphai ateng ke don 11 an amonit aphan lang pale nangji pu list dolo. Dolo. Si non neli chengponbomlo, nanglitum adak atur pen, an pen keprapjin pen neli bisi bisi chiklo jon angbong laso akam patangji. A contractor ke nanglilo ke di? Contractor nelilo, neli men lake Raising Rongpi. Neli si non klembomlo. Tangte ladak nelitum thekponlong tovar sitame pini abang ke Longchor scheme pulote arlo le pipon chokchok sitame ladak non nelitum ketheklong abang ke tovar sitame pamepik labang. Athema la rat aphan mathalo, je adungdung chek hin do, latum ta mo la chek chothu pen keponji aphan ta joikepo. Thenglo lang pen te sitame. Thenglo lang kadokave keklem kedam kepon joikepo. Pen anparta neli la materials mukha kevan. Lata joikelo. Neli methang masi neli masi. Bangso along contractor pen nangkepachinipon ateng ke Longchor scheme lake kethe-o scheme ke kali. Bonta me JJM scheme pen pachetang un-e adon don 20 anbak aphai dolang. Laso along pachetang lapji aphansi bor-i ponpo. Lapen prapjin pen kepatang ponji aphansi klem ponsipo pusi pachinipo. Laso along penang an arat atum Duarbagori MAC mate EM Richard Tokbi lapen sai klembangphu Raising Rongpi aphan kachoro pajirpo. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklong, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.